Hanes Castell Deganwy. Gwybodaeth am Castell Deganwy. Yn y 3yd ganrif, roedd Rhufeinwyr yn Deganwy. Mi wnaethon nhw gyrraedd yno o Rufain. Yn y 6ed ganrif, mi wnaeth Maelgwyn Gwynedd adeiladu ei lys yn Deganwy. Erbyn 1080, roedd Norman Roberts yn Deganwy. Mi ddaeth Norman Roberts o Ryddlan yn wreiddiol, ac mi wnaeth o adeiladu castell newydd yn Deganwy. Yn 1191, mi ddaeth Gerallt Gymro i Deganwy ar ei daith o gwmpas Cymru. Mi welodd o Gastell Deganwy a dweud ei fod o'n gastell gwych. Erbyn 1213, roedd Llywelyn ap Iorwerth wedi ail-adeiladu Castell Deganwy, ond yn 1245, roedd y Saeson wedi cyrraedd Deganwy. Roedd Llywelyn wedi marw, a meibion Llywelyn wedi chwalu'r castell. Yn 1254, mi ddaeth Harri'r Trydydd i Deganwy. Mi wnaeth o ail-adeiladu Castell Deganwy efo tŵr a walia. Erbyn 1263, roedd Llywelyn ap Gruffydd wedi chwalu'r castell eto i stopio'r Saeson. Yna, yn 1277, daeth Edward i Gymru. Roedd ei dad, y brenin Harry, wedi marw. Roedd Edward wedi ennill brwydr yn erbyn Llywelyn, a roedd o eisiau adeiladu castell newydd, ond y tro yma, roedd y castell yn mynd i fod yng Nghonwy.